Saya mewakili dari Juju Denatur. Ingat, Juju Denatur. Kemudian ini nomor kontak WhatsApp-nya, telepon atau mungkin juga SMS ya. Nah, kemudian untuk detail produknya seperti apa dan juga info selengkapnya mengenai penyakit, berikut video selengkapnya. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda ya. Jadi ini adalah paket penyakit paru-paru, TBC, bronkitis dan lain-lain dari Denatur. Obatnya sudah berizin resmi BPOM, Dinas Kesehatan, dan hal kapsulnya dari MUI. Silakan kontak ada di awal video ini ya. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien ya, sehingga kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya ya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada, dan juga Shopee. Nama tokonya adalah Mas Agil ya. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya ada pada area video ini ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikenal dengan nama penyakit batuk TBC, singkatnya adalah TB, merupakan penyakit batuk kronis yang disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis ya. Bakteri ini menyebar melalui udara dari si penderita TBC itu sendiri ya, kemudian menularkan penyakitnya kepada Anda begitu ya, dari satu orang ke orang lainnya. Kemudian bagaimana dengan ciri-ciri dari batuk TBC itu sendiri? Lebih umumnya adalah batuk berdarah ya, kemudian berkeringat di malam hari, kemudian juga nafsu makan berkurang, kemudian berat badan yang terus menurun hingga sakit di bagian dada ya. Kemudian bagaimana untuk ciri-ciri awalnya atau gejala awalnya? Adalah ditandai dengan batuk berdahak yang tidak kunjung sembuh selama kurang lebih 21 hari. Namun gejala awal ini tidak bisa dipastikan sepenuhnya adalah penyakit TBC. Untuk lebih tepatnya adalah Anda harus memeriksakan diri terhadap medis atau mungkin dokter ketika terjadi atau munculnya batuk berdahak ya. Jadi jika Anda batuk berdahak selama 21 hari tidak kunjung sembuh, maka harus segera diperiksakan ya terhadap medis atau mungkin dokter ya, untuk mengetahui lebih lanjut bahwa apa yang Anda alami adalah penyakit TBC atau bukan ya. Saya kira itu saja, semoga informasi membantu.